Dobro. Zadnje 2,5 ure stopam. Nigdje nikoga na cesti, niti jedna auta jebena nije prošla. Stvari su u ladu, na sigurnome, na plus 40 kusur. Šta sam ti ja reći, ubijaju me jebene muve, naravno. Jebem pas milu mater. Vište u pičku maternu više. I tako. Pržim se, nestaje mi vode. Sad ćete da se spavati ovdje. Prošla je jedna auta nakon 3 ure od zadnjeg javljanja. Jedna s jedne strane, jedna s druge. Ova s moje strane nije me jebala 5%. Ovo ispred ove s druge sam se skoro bacio, pa su stali, pa su mi dali još litru vode. Jedan mata 3 put ugla, kakva ta voda na pola? Opa, jo. Param, param, para, pa, pa. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. Pa je mrak. Kušije mi nije stina, nego backpack. Za večeru nije kaplja vina i zrno soli, nego ništa. Tu će se govori posmistiti. Čekat klokaniće. Ubiše me muve, ubiše, satraše, pa ovo je nevjerojatno je. Nemoguće da ovoliko muva ima. A od otrovnih zmija, škorpiona i pizdi materni će me čuvati ipak. Nikad ja nisam sam. Moj Mišo Mišić me čuva. Idemo ja i Mišo spavati, ako uspijemo išta, naravno da nećemo zove muve. Najljepše je kao ovako u pusto jebini ovdje. Počne sve šuškat kad padne mrak. Kad svi njeni stanovnici počnu izlaziti. Onda, shvatiš da u biti ti nije baš sve jedno. Da ti isto malo prpa. Je malo. Aha. How does it feel to be on your own? Nemam pojma prije. Ne znam ništa. Zašto mora sve jebeno ovako skrikat, vikat i šuštat cijelo vrijeme. Šta ovo? Ja, je li đubre taru? Ajde, pa da lipa slike. A vidi slike. Vidi slike. Ajde, šta izdržat ćeš još 8 sati do jutra. Dakle, noću muhe zaminu komarci. Znate li šta je prekrasno, predivno, ovako u pustoj jebini? Bez obzira na sve zvukove, šumove, na koje se već navikla. Prekrasno, prejebeno nebo. Sve se vidi. Mliječni put, Orion, eno južni križ, eno Sirius, Jupiter, svako malo preljeće sateliti. Ma jeben. Mislio sam da su muhe najgore po danu. Ali komarci te ubiju po noći. Svi komarci svitac se ovdje skupili. Rojevi i rojevi komaraca. Ovo je nemoguće izdržati. Milioni komaraca su oko mene. Milioni. Konstantno neprekidno zujanje. Isuse Bože, poludit ću. Malo prije sam išao baviti nuždu. Mislim da imam priko 100 uboda u guzicu. Ali ovo zujanje će da me izludi. Jedan mata 3 put ugla. Još nije ni 5 ujutro, ja već stopa. Čekam ove minutine rano ranije. Niko me neće
šta to uvijek će misliti da sam lud. Ali ja veze bolje nek s komarcima tamo, biti i ovdje su komari. I ne znam gdje, ali naću te, pregazit ću mora do tebe, preko vatre i vode ću prijeći, jer te volim, volim, i ne znam gdje. Evo kako to izgleda. 20 ili i više na leđima. Vanka je 41 stupanj, tako pokazuje. Došao sam u Mount Isa, nema tu ništa, ali to na putu za istočnu obalu. Jučer sam krenuo iz Alice Springa u 5 ujutro. Sada je 4:30 popodne, 5, tako nešto. Znači bilo je još vruće. Nakon probdivene noći u agoniji s komarcima i pičkama materinama, stigoh tu i sada sam u ugodnoj šetnji na plus 41 sa 20 kg na leđima do svog couchsurfera koji je neki na drugom kraju grada, naravno, gdje će ovdje biti u centru. Neki sat vremena lagane šetnje, po tome onda sutra nastavljam ujutro oko 5 uri stopati dalje za istočnu obalu. U ovih 2 dana prišao sam 1200 km, što je izvrsno. Čeka me još malo manje od toliko. Eto, to je to. Za sve one koji uvijek govore blagoti se, zato snimam ovaj video sada. Živjeli. Jedno tamo sam spava. Nakon couchsurfing iskustva. Back to the road. On the road again. Making music with my friends. I can't wait to get on the road again. Evo kad sam izgubio svaku nadu, poveli su me 2 simpatične cure iz Njemačke na U-Wave na 10-satnu vožnju, tako da ću stići na cilj jako brzo. Blago se meni. Malo je usrana glazba, ali nema veze. Poveli su me. Nećemo sve to zamjeriti. Ajde, adio. Evo ga, znamenitih 60 sati, trebalo mi je da stignem do Townsvilla iz Alice Springa. Cirka nekih 2000 km. Sve sam ustopa. Krenio u petak u 5 ujutro. Stigao u nedjelju oko 8 navečer. Dobro, to je 63 sata, ali neka bude 60. To je to, 60 sati u životu jednog autostopera. A sad idemo naći smještaj. Pa ćemo sutra ponovo stopati. Razletikve na bonjištu, Razletikve na bonjištu, more bre, hajde odatle bre.